ژێر دروشمی ئێمە ببین یەک کۆنسێرتێکی گەورەی هونەرمەندانی هەر چوار پارچەی کوردستان لە هۆڵێکی گەورەی ئاغێنای شاری لیڤەرکوزن بەڕێوە چوو کە بە هەزاران کوردی هەر چوار پارچەی کوردستان لێرە ئامادە بوون. من لەگەڵ بەڕێز هونەرمەندی ناوداری کورد شڤان پەروەر چاوپێکەوتنێکی کورت ئەنجام دەدەم. مامۆستا زۆر سوپاس بۆ ئەم چاوپێکەوتنە. پەیامی ئێوە لەم ڕۆژەدا کە بە هەزاران کەس لێرە ئامادە بوو، پەیامی هونەرمەندانی هەر چوار پارچەی کوردستان کە نزیکەی دوانزە تا 14 هونەرمەندی کوردی ناوداری کورد بوون، پەیامی ئێوە چی بوو ئەمڕۆ؟ پەیاما me her wek herdem em dibêjin yanê min 45 sal dewra min dest bi huner kir min bi şêweyekî netewî dest pê kir. Yanî li goraniyê min guhdarî bike min rexne dikim zor tiştan, civata kurd rexne dikim. Dibêjim şêx çi ye, axa çi ye, beg çi ye, eşîrtî çi ye, eve çi ye, miletê kurd çi rewşê de ye. Yanî kurd wek civat Çi rewş dijî? Li ber wî jî em min hunermendekî netewekar im. Zane? Helbet li vê li duwayî zorbe li hunermendî Kurd li hemû parê Kurdistan bi rengî netewî derhatin. Ew jî bi netewekarî di axafin û goranî dibêjin. Zane? Belem Çendê Kurdistan parçeyî dibînin hêz û hereket û siyasiyê Kurd jî zor parçe ne. Yanî bi vîr eve rengê parçebûn tiştik bi ser nakeve. Mirov nagihe armancek dizane. Ber wê yekî yanî banga hunermendî Kurd bi bangewaziyak netewekarî bangî siyasî hêz û hereketî Kurd jî bikin. Bêjin li berjewendiyên grûpî û partîtî û hizbayetî bigerin. Êwe hizb, partî û siyaset heger bo miletî Kurd e, bo tevayî Kurdistan e, baba bila tolerans, hevkarîk navbêra we hebe. Da em hunermend jî li gor ew xizmeta we ya civakî şexsiyet bigirin. Yanî şexsiyet li hunermend jî namîne gava dewra wisa parçebûn hebe. Kurdistan parçe, miletê Kurd parçe, bi bi olî parçe, bi mezhebî parçe, bi her rengî parçe zane. Boye emro witan ême bibîne yek bo aştî û yekgirtinî Kurd. Yanî belê her tişt Mirov natwane bike yek bi yek car de, belem eme weke pêvajokek nû destpêyek bi rengekî netewî gerek em êdî bimeşin. Bi rengekî netewî her çi hizbek li Kurdistan heye mafê me hunermendayê bibînin, tê bigihîjin û rexne jî bikin. Bila ewan jî me rexne bikin, bila hunermend rexne bikin, bila bê hunermend hunerê paqij û ciwan çênakin. E hunermend bixebite, yê tembûra tembûra baş hebe, yê kemanê, yê nizanim sentûrê, yê kanûnê, yê nizam çî û çî baş lê bidin, deng baş, goraniyên baş, ji te re bêjim meqamatên baş, kurdî, Miletê Kurd miletekî muzîkal e. Zimanê Kurdî zimanekî muzîkal e. Li ber wî hunermendê Kurd bi zimanê Kurdî perfekt huner dikan çêbike. Bila siyasî hêz û hereketê Kurd li me ev bixwazin û kendî xizmet bibe em li gel wan li xizmetê ne belem bi ruhekî netewî belek dewlet li bingehek netewî dirust dibe. Awakî dişê nav. Mamosta emro زیاد لە دوانزە تا 14 هونەرمەندی کورد بێ بەرامبەر ئەمڕۆ لێرە ئەم کۆنسێرتەتان ساز کرد هەستێکی زۆر نەتەوایی و نەتەوەیی و نیشتیمانی لەم هۆڵەدا بەدی دەکرا بۆ ئێوە چۆن بوو و داهاتی ئەم کۆنسێرتە بۆ ڕۆژئاوای کوردستانە ئەتانەوێ لە شوێنی دیکەش هاوشێوەی ئەم کۆنسێرتە بکەن؟ بەلێ بەلێ بلا تەنیا لە me bixwazin raserî dinyayê û tevayê Kurdistanê ême hunermend amade ne werin xizmeta wan. Rastî hevalên me yê ji hemû parê Kurdistanê em roj hebû ji Mehabad bigire ta Kirmanşan ta Silêmaniyê ta Hewlêr û Kamişlo û Efrînê ta Amed û Sêwazê û Dêrsimê li her layî hunermend hebûn. Zorbeyê hunermendan dernehat ser şan û nestran, belem nêzî. زیاتری سەد هونەرمەند هەبوون زیاتر یانی هینج زۆربەیان هەنێ بەلەم بە خەبات و خزمەت لە ناوا پێڤاژۆ بەرەو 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 هونەرمەندی کورد فێری یەک و دوو ببن فێری خزمەتێ ببن بلا هێز و حەرەکەتێ کورد لەوێ تشتی کێ خۆشحاڵ ببن بلا سپاس بکەن بلا نێزی مە ببن لە مە بخوازن کو دەردبێن ئەمێ هەرن وێ خزمەتێ بکەن و ئەز زۆر کێفخۆشم بەڕاستی هون ڕووداو نەوسایێ ئە سلاف و ڕێزێ مە ڕیا ڕێگا ڕووداوێ بگهینێ ملەتێ مە خەلکێ مە بینەرانان هون خزمەتەک باش دکن بلا ڕاگیهاندنی کورد ژی بێ تەرەف و هێل خزمەت بکن ئێمە زۆر مەمنونن و هەردەم ئامادەن لە خزمەتا ئێوان. مامۆستا دواین پرسیارم جەنابتان کە چوونە سەر stage هەموو هۆڵەکە هەستانە سەر پێ لەگەڵ بەڕێزتانا گۆرانیەکانیان دەوتەوە بە حەماسەتێکی زۆر خۆش و بە هەستێکی کوردایەتیەوە یەک کۆپلەی بچوکمان بۆ بڵێ با کۆتایی بە هەڤپەیڤینەکە بێنین. جانەکەم ئەمن زیاتری 45 ساڵم لە ناو ملەتی کوردم تەمبور لە پێ من دنیای دگەریام م کوردی باکوور باشوور ڕۆژاوا ڕۆژهەلات دانی لا گەل هەڤدوو زانێ ئەو ئەو کات هونەرمەند زۆر نەبوون یانی مخابن هندک هونەرمەند هەبوون هن هەبوون لە کوردستان بوون م تەنیا لە دەر بووم هەر دگەریام زان لەبەر ویژی ئەم ملەت لەگەل من گەورە دبێ لەگەل من کاڵ و پیر دبێ لەگەلم وسا گۆرانی هەنێ لە کیژانی ببێژم دەزانم زۆر هەنێ دلۆ غەریبۆ لۆ دلۆ بێکەسۆ لۆ دلۆ دێرانۆ لۆ دلۆ دلۆ لۆ دلۆ لۆ دلۆ لۆ دلۆ جارێکێ بمینی بێکەسەر و زەحمەت و کلۆ لۆ دلۆ لۆ دلۆ چاوێ ماچی دەکەم زۆر مەمنونم. زۆر زۆر سپاس زۆر زۆر سپاس زۆر زۆر سپاس بۆ بەڕێزتان شوان پەروەر هونەرمەندی ناسراوی کورد بەڵێ منیش گەڕم ستودیۆ بەلای ئێوە زۆر سپاس بۆ ئێوەش.